Tiprasano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai kwmakha. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Jotono no hambai. Tini chwng o jaga TISF ni through tei chwng oro kaibrwi division, Agartala Division Committee, Simna Division Committee, tei Mohanpur Division Committee, tei chini Khowai Division Committee. Chwng o jaga tini kaibrwi Division Committee TISF ni wngwi nai. Tini chwng joto saimano chini haste gwnangwi no. Tini chini paithakni chini Maharaj, chini Bubagra, Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma, tini ni hayo je sal kwchangni salono, tini bo o je duniya je o naithok je swngcharo, bo tini je bini langma riphaimani, bini achaimani sal. Tini boni bagwino chwng o jaga o je o Simnani je Bidhan Sabhani je bisingo kwlaijak o jaga je Bormo Kundu o, chwng o jaga ani yango tongo, Simna Division Committee ni convener chini ata Rahul Debbarma. Yango tongo Mohanpur Division Committee ni convener chini ata Benjo Debbarma. Tei yango tongbaio chini Simna Division Committee ni joint convener. Tei ani Khowai Division Committee ni joint convener tongo Daniel Debbarma, tei ang khud tongo Khowai Division Committee ni convener. Tini chwng omo hai kheno chwng joto kha tongthogwi, chwng tini o belaino chwng kha tongthogo, tamni hwnmale tini Bubagrani bisingtwino chwng tini TISF, tini chwng jara chwngwi tongnairok, student organization. Chwng tini omo hai kheno chwng tini thansa wngnani chwng sep mankha, chwng tini student platform ni thangwi phano chwng samung khlainani chwng dophano chubanani chwng sep mankha. Aboni bagwi nai chwng tini o jaga bachainai chini hani Bubagra mai gwnang chini Bubagra Pradyot no chwng belaino chwng hambai yaphar baiya. Paiphlai chwng hambai ma rwo. Omo hwnwi chwng tini oro khatungo kha tongthogwi chwng tini joto chwng kaibrwi Division Committee, TISF rok chwng jotono, chwng joto baino chwng halok kwrwngwi nai, joto bai chwng, joto baino takhuk bukhuk chwng mwnai da, nini jotono chwng kaham communication chwng khinango bo. Omo hai kheno chwng dophani samung khlainani bagwi nai chwng o jaga tini malai kothomwi chwng.